รัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมค่ำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีลงไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยพังงาดองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA วู้พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมค่ำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีลงไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยพังงาดองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้า
ที่เอ็ดด้าพวกเราคือเอ็ดด้า ETDA พวกเราคือเอ็ดด้า ETDA พวกเราคือเอ็ดด้า ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดด้า ETDA พวกเราคือเอ็ดด้า ETDA พวกเราคือเอ็ดด้า ETDA วู้พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดด้าสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดด้าเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดด้ากว้างใหญ่พร้อมให้หนึ่งนะครับเพื่อเป็นทางการแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มการสัมมนาในวันนี้ครับขอบคุณค่ะขอบคุณคุณโอมค่ะที่จริงไม่อยากจะเป็นทำอะไรให้มันเป็นดูเป็นทางการมากเกินไปนะคะสำหรับการสัมมนาวันนี้เนี่ยต้องมองว่าทาง EDDA เองเนี่ยได้รับความร่วมมือที่ดีจากทาง Microsoft เพราะว่าในเรื่องของ AI เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นหัวข้อที่ทุกอินดัสทรีให้ความสนใจดังนั้นเนี่ยทาง EDDA เองแล้วก็ทาง Microsoft เนี่ยก็เลยมองว่าอยากจะนำเนื้อหาตรงนี้มานำเสนอให้กับคนทั่วไปที่เป็น non technical ได้รับทราบได้รับรู้เนื้อหาเกี่ยวกับ AI ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างเซสชันเนี่ยเราก็เลยจะจัดเหมือนเป็นเรื่องจัดทั้งหมด6ครั้งครั้งแรกเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเงินก่อนซึ่งเดี๋ยวทาง Microsoft เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ use case ต่างๆที่จะมานำเสนอแล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านซึ่งเข้าใจนะวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากทางด้านสายการเงินค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลามากก็ขอเริ่มการสัมมนาได้เลยนะคะค่ะครับขอบคุณครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะก็จะแนะนำนี้จะสวิชจากภาค AM ไปเป็น FM นะครับสักประมาณชั่วโมงเศษAlex เขา tend to speak too fast almost all the time ถ้าเขาพูดเร็วไป I'll switch to bilingual ถ้าเขาพูดเร็วไปยกมือบอกเขาก็ได้หรือบอกผมหรือบอกคุณภวิชนะครับทีมงาน Microsoft ผู้บริหาร Microsoft แล้วหรือทีมงานทาง EDDA ก็ได้เดี๋ยวเราจะช่วยทำให้เขาพูดช้าลงนะครับนี่เกิดนิดนึง Alex Smith เนี่ยคือเป็นผู้บริหารจาก Microsoft นะครับจาก Asia Pacific เขาดูแลงานที่น่าสนใจมากเขาดูแลงานที่เราเรียกว่า Customer Success นะครับคือคนที่ลูกค้าที่ใช้ Cloud ของ Microsoft แล้วเนี่ยเขาถ้าต้องการความช่วยเหลือทีมของ Alex จะเข้าไปช่วยทำให้การใช้งาน Cloud เนี่ยได้รับ outcome ที่ตรงตามโจทย์ทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของ Alex เนี่ยน่าจะดีกับวันนี้มากๆเลยที่เขาจะแชร์ประสบการณ์เขานะครับในเรื่องของ AI ในภาคของการเงินการธนาคารนะครับทีนี้ก็เพื่อให้ใช้เวลากับเขาเต็มที่ so I will pass the floor to you Alex I just do a little bit of introduction of yourself yeah so you need to elaborate it a bit to the team here and please speak slow okay and monitor the signal from the audience here when they raise your hand. People are paying attention. All right. Okay. Thank you. Thank you. There we go. Good morning, everybody. My name is Alex Smith. I lead the customer success team for Microsoft's Cloud for Philippines, Thailand, and Vietnam.
If you think about what customer success means for a company like Microsoft, it's quite an evolution based on the history of Microsoft, which was traditionally a license sale business. And what we've grown into now is a company which puts the customer outcome and our partners' outcome first. One of the things I'll be talking about today is how together we can better achieve outcomes and success. Traditionally, this is very difficult when companies have to build things themselves. So I'll be talking today about how you can take advantage of the work we've done and focus on your core businesses. When I started thinking about what to present today, I started thinking about all of the FSI companies I've been working with. And I thought about what FSI 1.0 is. If you think how the industry has evolved over the last several hundred years, there's a few key patterns. First is that offers, instruments, products, and services are as mass production as any factory. It isn't a matter of being able to adapt to individual customers, but find something that works for the best, lowest common denominator across all of your customers. Feeding into that is having an exclusive relationship with your customers. Even my generation, I remember that when I set up my bank account, when I bought my first insurance, or when I met my first stockbroker, I've stayed with that company until today because my relationship was built exclusively, and it happens to be the same as my family, my parents, my brothers. And this is because there was traditionally an incredibly high cost of switching. Now, that high cost of switching could be financial, in pure dollar terms, but it could also be in change. Change has an inherent cost. So for each of us to adapt what we do in our day-to-day life, change our checkbook, our credit card, it carries a cost. And then finally, FSI 1.0 was dependent upon individuals, dependent upon humans and their own ingenuity to drive the next generation of change. I would not be able to talk about how you can take advantage of our innovation without talking about cloud. But whenever I meet a new group of people, I always want to baseline with what the cloud actually means to me. So some people say that there is no thing as the cloud. The cloud is just somebody else's computer that you borrow for a little while. And if I think about it, I like to think of it in more simple terms. To me, the cloud is like your home electricity. And this is a very obvious statement to some, but if you think about the genesis of electricity, none of us today have to worry about whether our home electricity will run or not. The centralization and optimization of power generation was a problem that was taken care of 30, 40, 50 years ago. But before that, some of the biggest power generators in all of our countries was actually the factories. And I think this is a fantastic analogy. If you think about generating power, it's a lot like running a data center. At the time, you think, no, I have very unique requirements. I need my power to be on at this time, off at this time. I have this megawatt requirement. But in reality, as power companies adapted and started to run much more efficiently, it allowed businesses to focus on their core value. Because for a company like a factory, a clothes producer, to be running a power station, it doesn't make sense because it is not core to their business. Every single time I meet a company who says, no, I must run my own data center because I have unique needs, I ask them, what are your needs? Why do you think that you have something unique? Why aren't you focusing on what's best for your customers? And that's been able to help so many companies do more with what they have. And the obvious bonus is that you're paying for what you need. You're not running 24/7, you're not paying for unused capacity. So it allows companies to focus on innovation,
do more with what they have, focus their individual efforts on doing something productive. And of course, the bit that speaks to me most is that it lowers the cost for startups or for small companies to begin to innovate and to grow. Some people like to say it democratizes computing because it effectively allows everybody the same access regardless of their size. But I would be remiss to say all the positives without saying what it is not. I had a conversation yesterday lunch, with the MD of a software company. And 90% of our time was spent talking about what we couldn't fix. Because there's often the perception that cloud can be a silver bullet. It will fix all of your problems. And this couldn't be further from the truth. Because something built badly today, moved to somewhere else, will run just as badly and sometimes worse. That's why it's important for you to have a trusted partner, a trusted path to being able to run this together. Secondly, it's not the same as what we used to do. Just trying our same old architecture tricks won't work. We can build and innovate, but just redoing what we've been doing for all of IT's history doesn't get us to where we need to be. One of my favorite questions is that sometimes the chief security officer or information security officer or even a CEO will say, I'm worried about going to cloud because I lose control. I love this because it couldn't be further from the truth. In cloud, you get the ability to control more than ever through API calls to audit your inventory, through the ability to spin up and tear down resources within seconds. And probably most importantly, especially in a country like Thailand, is that it's not prohibited by the BOT, nor is it insecure in any way. We have an amazing ability now to innovate and grow together with the full support of regulators across both Thailand and wider Southeast Asia. So with that, now I'll go into a bit about AI. Almost every time I meet the CEO of any kind of financial institute, they're worried about one thing: their people. Often I'll get the question of, do we, as individuals, stay relevant in the age of AI? I like to turn this question around and say, how do we stay relevant in the age of AI? Because AI, for me, is not about replacing people, replacing individuals, or replacing any kind of job role. AI is a tool. It aligns to our principle, which is empowering every person and every organization on the planet to achieve more. So when I talk about AI, I don't like to think of it as something that will replace, but I think of it as something that will augment and help individuals grow and achieve more themselves. I throw this out and people often go, okay, that sounds great, but what can I do? What does this actually mean? Give me something tangible. If we think about where AI was predicted, futurists have made several predictions over where AI can evolve in the next 33 years. What I love about this prediction is that it is wrong. Because already, AI has achieved human parity with translating languages. Almost a year and a half, 2 years ago, Microsoft researchers achieved human parity translating English to Chinese reciprocally, using a well-known set of texts which is based on newspaper. The amazing problem we have now is that the innovation is growing at a pace that we struggle to keep up with. But for many people, AI has more practical applications. It isn't about translation, it isn't about replacing surgeons. It's things as simple as helping them at home, helping them clean their house. So whenever I think of what AI can do, I think what AI can do for every Thai, every person on the planet. Sometimes we confuse AI and things like machine learning.
And it's important that we clarify exactly what we mean before we go too deep. You see, for me, artificial intelligence is about cognitive capabilities. If you think what differentiates us from any kind of machine, any kind of product, it's our ability to recognize, learn, and understand. And this gives us a unique ingenuity that no other creature has. Whereas when I talk about things like machine learning is really a subset. It's a product of AI that allows computers to take that information and learn and grow themselves. But you can't separate the two, and it's always important that whenever we're thinking about what AI can achieve, we're also taking byproducts, things like machine learning, data sets, models, and growing them as well. If we think about where we are with AI now, one of the simplest and most commonly used examples is image recognition. If you think about what we use to benchmark AI, I think it's very simple. It's how long it takes a decision to be made. And the example is how long it takes a human to identify something. So if we take an example of image recognition, typically, you can make a decision under a second that this is a hot dog and this is a dog in a hot dog costume. Now, if you think 10 years ago, doing this computationally was incredibly complex. Now, with the creation and innovation of cognitive services, the ability, and this is real, by the way, it's 93% a dog, 7% a costume. With the innovation of services like facial recognition, computer vision, we can now outsource these decision points. Now, this can have fantastic applications in our everyday lives. For instance, in safety, in the ability to identify hazards in a factory. If you see somebody using a hammer or some sort of electrical tool improperly, being able to identify that and alert somebody very quickly can help save lives. If I think about now, AI has grown up to the point that it doesn't just help people outsource decision-making. It also helps all of us understand more that can be taken in, can be understood in a short period. So to explain this, if we think about an engine manufacturer, if I look into the past, typically engine telemetry, engine data, will be fed back after every flight. Somebody would look at it and go, okay, I see that this got hot, this has an out of tolerance error. Now we're in a situation where every engine has thousands of sensors, which are continually feeding back to the pilot and co-pilot in a way that allows them to make better decisions real time. Because the simple thing is that humans cannot understand such a breadth of information so quickly and find the true information from data. So outsourcing and augmenting our own ingenuity, our own creativity, with the ability to parse many, many data sets in a short time, enables us to be more efficient and be better. But what's next? Well, I've said ingenuity twice already. Today, computers don't create. They don't innovate. They iterate. The next step that I see in AI, the next step I see in all of our businesses, is when we can outsource human ingenuity to enable us to be able to be more productive in different areas. In the same way we went from running power stations at every factory to being able to focus on our core businesses. But in order to get there, data must be processed in a way that we can build understanding. One of the issues I face most when I work with banks and insurance firms is the data. Because while AI is nothing without data, it's nothing without the right data. Because if you feed a machine nonsense, it will speak nonsense. So if I think about a traditional view of data and what it used to look like,
this was designed for machine consumption. It was designed for machine output. Because if you look at this, we have limited insight from what we have. Here I've created the example of a user buying something online. In this case, I purchased 3 items in December, all within a reasonably short period. And what I probably have in that same e-commerce style context is data somewhere else in a disparate table, disparate field, saying what this actually means. And yes, there may be a left join, there may be some connection between the two. But as a business user, I'm not connecting the dots. So when I think about how we build AI to be more human-centric, to be more outcome-based, I think about how to combine these two. Because we can't keep using the same data sets. These are used for commercial pieces. And if you look at this, you can clearly see if I've recently bought diapers, painkillers, and alcohol, I've probably got a newborn baby, and I need better targeting. I need something to make my life easier. Now for us, if we're creating instruments financially or otherwise, this gives us a great opportunity to be human-centric, to adapt to what people need. I'm sure you're all aware one of the first cases of big data was when a store in the US moved the beer closer to the diapers, so husbands who were getting diapers on their drive home would also pick up beer. Now, if we think about this in every single transaction, there are thousands of iterations, thousands of scenarios where this can help. So what can we use? What data could we have? When I was thinking about this, I decided to go completely away from anything financial to something that all of us can relate to, which is watching TV. Because every time I speak in an envisioning workshop or any kind of situation, I often find my customers, my partners, my friends box themselves into their industry. So I want to talk about something completely unrelated, which is watching a film. Now, if you look at this player, many of you may recognize it as a common US video company. What data do you think there is? You might look at it and go, okay, well, I can see the movie is 1 hour 57, 22 seconds long. I see subtitles, I see a URL. So what else can we take in? Well, first of all, how long we've been watching that video. Or, in any other case, the duration of our session, how long a customer has been interacting with us. Secondly, we can see whether they've moved back and forth. In a website, this might be the navigation. It might be if people get frustrated and abandon, it might be refreshing. In a real-life scenario, it might be whether somebody walks into a branch, waits 20 minutes, gets nobody saying hi, nobody offering water, and walks out. It might be when situations where people try several branches, they try ATMs with the incorrect combination of cash. But then there's other things which we typically don't think of. In a situation like a video player, what if the audio language is different to our own spoken language? What if you are Thai and English speaking, but you're watching something in Japanese with English subtitles? As soon as we start thinking outside of the box, we can start to understand a real customer persona, a real demographic of what they actually are, not what they say they are. One of my favorite examples here is when somebody is watching with subtitles and the volume off. If you look at your front desk today, the receptionist didn't notice I was there for about 30 seconds because she was watching a video on her phone. Now, what does this say to us as a producer, as a company, as a provider? Now we can tailor our experiences better because we adapt to what the customer needs. We adapt to what the user needs, not to what we believe. If I can identify that a customer watches video muted all the time, I can customize their needs. I can optimize them for a plan that incentivizes them during the day. And then there's things that we see and we know about, but we don't necessarily know how to use. Tracking data that's shared between platforms and shared between sites. If you think about the US's largest e-commerce website, their ability to share data between their video platform, their banking platform, and their commerce platform
gives them an ability to be incredibly insightful. As all of us trend towards super apps, as we trend towards the same thing to pay, as to get a bike to work, as to everything else, we're in a situation where that shared tracking data has incredible uses if used properly. What about facial recognition? So if you look at my small Gravatar in the corner, for anybody aware of Gravatar, it's a platform that lets you upload a photo of yourself, and when you post a comment on a blog or you use certain websites, it recognizes your email address and uses your face. This photo was when I was younger and slimmer and happier, and what I can use this for is tracking where my customers are across multiple websites, but also I can take facial recognition and understand what these photos represent. Apparently, I'm somewhere between 28 and 37, mostly male and mostly happy. And if we think about the insight that that quick decision point makes, that simple targeting of non-material information, things that I don't expect to expose to a customer or expose to a company, helps those companies tailor their decisions better for me. One of my favorite examples is recommendation engines. We have this everywhere. If it's online shopping, if it's a push notification in an app, if it's watching videos on YouTube. Where we often forget is that recommendations are fine. They're based on history. But we should be reinforcing them and understanding where they can be based on acceptance as well. To give you an example, if I watch the first video about types of bacon, and I abandon after 10 seconds, 30 seconds, it's a bad recommendation. If I buy a type of policy, and I churn after my first renewal, it's a bad recommendation. Although the cycles are longer in renewals, it still gives us that information to say whether or not somebody is the right target and how we can better train our models for customer outcomes. One of my favorites as well is how we track individuals by things like IP address. So you may be familiar with the use of IP addresses to track people. Traditionally, it's not been particularly accurate. This is where my home IP address is suggested to be. For those of you not familiar with Singapore, this is a industrial park. I do not live there. But with the improvement and optimization, now that's actually surprisingly, don't take pictures of my address, please. That is surprisingly close to where I live. Now, as a consumer, I'm torn. Part of me says, this is great. I get better recommendations. Now, when I'm having lunch, or rather when I want to have lunch, I look in my application, my ads are all for food eateries near me. And then I have the fear that, oh well, this means that people are able to find out where I am. Because the Microsoft Office to my home, it's about 700 meters, so it's incredibly accurate. So this brings into question the ethics of artificial intelligence and how we play into that. And I encourage you, as you think about how you use AI in all of your businesses, always focus on the ethics and making sure you do right by the customer, because it's a very hard thing to balance. So with all those kinds of data, everything you can get from a video player or a web session, or even an individual walking into a branch or a store, where do we find the meaning between all of these? So when I try to build on my FSI 1.0 picture, I start thinking about FSI 2.0. And the first is taking things that are mass-produced to things that are tailor-made. The easiest example is speaking to people. In 1996, Microsoft produced a piece of software called MS Comic Chat. It was built on IRC, a legacy chat protocol, and it allowed simple conversations to be made into comics. This technology existed 24 years ago, so you might think, where is it relevant today? When I get an email from my relationship manager at my bank, he calls me Jared, which is not my name. He tells me about investment in a stock market I don't have an account in. The lack of personalization, the lack of curation
is remarkable. What if we innovate on this? What if we take mass market data and we make it into a way that people want to consume that? I love to think of things like video. Personally, I don't consume data in video, but so many of my colleagues and friends do. They prefer to watch a YouTube clip rather than read a book. So what if we take things like market data insight and we use startups like Wibbits to create curated video tailored to the individual? Now you're meeting people where they want to consume, where they want to transact. You're able to bring the experience to be more human-centric. I talked earlier about the high cost of switching from an individual's institution. Now it's become a more focus on higher retention. We don't make it difficult for people to leave. We make it difficult for them to want to leave. So I live in Singapore. Singapore is an incredibly heterogeneous society. A lot of different demographics, a lot of different people. And when I produce a product for the Singapore market, I need to think about how I can minimize the offense, how I can minimize the variance between people. Let's think of an example where you have a particular financial instrument, and you see churn. So nominal churn in instruments is about 13%. It's been holding steady, and suddenly it goes from 13 to 30. Now you look and go, okay, well, what's changed? What's different? Everything was holding steady, and I see no obvious pattern when I look at my outliers. This is where AI can help us by helping us better identify patterns where we can't process the breadth of information quick enough. So in a situation where we can then segment users, we can have better insight of those users. We can then identify patterns. We can identify groups who have similar properties. If I go back to my video example, there was an example in a company I worked at about 15 years ago, where we had 10 years ago, where we had users that kept abandoning a particular piece of content 5 minutes in. It turns out there was a particular phrase used in the TV show which upset a demographic of people. So they abandoned. They said, I don't want to consume this. If we think about this in a FSI point of view, where can we use this data? How can we change? If we know a churn is coming up, we can proactively resell. We can have relationship managers or even emails reaching out and saying, hey, we believe that we have a better offer for you. We are more human and individual-centric. If we find that many people are churning, we can use PR and other instruments to be able to compensate for that. And most importantly, we can change our business models to adapt to a changing market. We can be there to help change a company if we know the market will go that way. Leading on from the high switching cost is exclusivity. Relationships with banks, with insurers, with brokers, tended to be exclusive. As a relationship manager, I would not want my customers to go elsewhere. But now I see an increasing focus on partnerships and just-in-time offers. So if you think about how they are purely today upsell-based on a single relationship with a single individual, and then we look at what's penetrating the market, I think a great example is a company like Grab. Grab in themselves obviously are starting to play in payments, travel, hotel booking, food, many areas. But they're also aggressively partnering. They are focusing on what they do best and not what is undifferentiated. And companies like Grab are able to say, oh, well, I see this individual took a taxi to a gym. He then went to Soup Spoon. Then he went to a store and he paid using GrabPay. Building this data correlation enables far better just-in-time analytics. I think of an example I worked on in Japan about 5 years ago with a large department store. They had a failing loyalty system, and many of their customers didn't bother signing up.
We used facial recognition to see where people hesitated in store. If you think about when you walk around the store and you pick something up, then your partner says, no, we don't need this. Or you think, oh, I'll get it later, or I'll buy online. The ability to take that data and say, okay, not based on what they purchase, but based on what they don't purchase, I can make better recommendations. I can help this consumer get better prices. Hey, you didn't buy this thing. It's now 10% discount. This is where we start to make things more front foot, more human-centric. And then finally, is how do we take the idea of replacing human ingenuity into augmenting human ingenuity? We don't replace people. We help them do more. We augment what they do and build on top. If we think about how a credit line, how a decision on a credit line was made, it's a very laborious process based on your history. But it's often based on your history with a single financial organization. Only in the early 90s did things like distributed credit scoring start to become popularized. And many of the data sources across these companies were even then siloed. To give an example, I applied for a credit card and I was rejected, even though I have a bank account with that company. And it turns out that their data was so siloed they were not able to make a composite decision. Now, with the ever-increasing proclivity of data, what can we do? Now we have a huge amount of conscious data, things that I do, things I buy. But we also have unconscious data. For instance, what I don't buy, how I navigate a website, how I walk out of a store after 5 minutes, or how when a Grab driver talks to me too much, I don't want to be in that car anymore. It's simple things like this that we can use in our businesses to say, this makes it better even if the customer doesn't tell us what they want. So we reduce the risk when we, for instance, use non-standard data like in credit scoring, where we use people's behavior beyond just what they necessarily provide to us. And if I combine this with some of the pieces I mentioned earlier, things like profiling, geo-targeting, we can do this everywhere from advertising, media production, even in things like risk and analysis and AML, because no longer do we have to worry about a single human or a single silo of data. We remove the guesswork from risk. And if I think about something non-core, not core banking, not core FSI at all, what about outreach? What about digital marketing? The ability to do analysis in a supermarket, in a shopping mall. Yes, we know that typically in the mornings, it'll be business people. During the day, maybe kids on break from school. Then in the evenings, it'll be business. But what if we're able to do facial recognition, do analysis of demographic and say, hey, actually we see that there's a peak at this time. It turns out the school has changed their break hours, the work has changed their break hours, so we can do better targeting. We can bring things to people and meet them on their terms. So these are my 4 pieces that I try and anchor my view of FSI 2.0, around making things tailor-made, retention instead of exclusivity, matching offers to people when they need, and doing it just in time. If I make a purchase in a store, if I get a push notification saying, go spend 500 baht more and you get a voucher, I'll do that. And being able to augment humans, not to replace humans. But every time somebody asks about AI, their first question is, will AI replace me? And the second is, how do I be safe? Microsoft and a few other companies have crafted these 6 principles of ethical AI. For me, this is something that is non-negotiable. Whether it's things like privacy and security, knowing that your data, because there is a huge amount of data, knowing it will be processed in a way that it's not improperly exposed. Transparency, making sure, for instance, if an AI model makes a decision on your credit scoring,
You have transparency into how that is calculated. Accountability. Once a decision has been made, you understand why, and you can then reproduce that offer, reproduce that scenario. And I group together fairness and inclusivity. There have been so many cases of things like facial recognition improperly recognizing people. Sometimes it's a funny mistake, sometimes it's genuinely offensive. It excludes individuals. Only by following principles like this can we be fair, inclusive, accountable, and secure to make sure that our customers have the best outcomes when we use AI for them. So to close off, in summary, AI is nothing without data, but more importantly, it's nothing without the right data. Every time we make a decision based on bad data, we create bad information. But the right data isn't necessarily what's obvious. My favorite example is not what people buy, but what they don't. It's not what people do, but what they choose not to. So when you're thinking about the right data for you to gather as a business, for you to push your data controllers to start to work on, think about yourself. Think about when you walk into a store, when you walk into a branch, when you call somebody, what do you do and what do you choose not to? As we start to build on these models, as we start to change what we do, we think about a better way to serve our customers. But no matter what data you take in, no matter what you do, I implore, I beg you, to use AI for the right purpose. Use it to do things for empowering people and organizations, not to detract. Because with the increasing power of computing, the increasing power of technology, it's all of our responsibilities to be accountable, to be fair, and to be inclusive. So I beg you to always be responsible in how you use your data, but don't let you be held back by what you see. Think about things that you can do beyond that as well. So with that, I'd like to thank you for your time and your attention this morning. I would like you to go do great things. If you have any questions, my email address is in the bottom right. I include my Twitter handle for some reason, but don't worry about that. And I'll be around for a little while if you have anything else. Thank you very much. โอเคเรามีเวลาอีกพอสมควรเลยครับซึ่งจริงๆตั้งใจเหลือไว้ให้เกิดการได้พูดคุยกันนะครับไม่แน่ใจว่าเริ่มจากอย่างนี้ดีไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ครับไอ้ไมค์อันนี้มันหอนยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวฝากดูนิดนึงครับโอเคขอเริ่มนี้ดีไหมฮะจากสิ่งที่เขาได้พรีเซนต์ไปเนี่ยผมว่าวิธีที่เขาเล่าเนี่ยคือเขาก็เปรียบเทียบจาก use case ที่ใกล้ตัวเรากับการที่มุมมองของกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มธุรกิจที่เป็น finance เนี่ยจะเอาไปใช้นะครับเริ่มต้นว่าไม่แน่ใจว่ามีใครอยากจะถามเจาะให้เขาเล่าอะไรเพิ่มเติมไหมจากสิ่งที่หรือเป็น use case ของทางธนาคารที่อาจจะมีคำถามอยู่จากสิ่งที่เขาพรีเซนต์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอยากจะให้ช่วยกันถามหนึ่งเพราะตั้งใจที่จะเหลือให้มีการได้พูดคุยเพราะว่าเราไม่อยากจะเป็น one way communication นะมาถึงแล้วเราก็ให้คนของเรามาเล่าให้ฟังแต่อยากให้เกิดการแลกเปลี่ยนจะได้ช่วยกันเราก็อยากจะเรียนรู้ด้วยเพราะว่าวันนี้จริงๆ Microsoft เองเราก็มีก็เรียก culture ในองค์กรนะครับที่พยายามจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วเราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้แต่ทุกคนมีความเก่งที่ต้องเอามาช่วยกันเพื่อให้เราร่วมกันเก่งมากขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเราจะเริ่มจากใครดีครับผมมีหน้าม้าอยู่คนหนึ่งใส่เสื้อสีดำอยู่ข้างผมตรงนี้ฮะช่วยหน่อยครับพี่ มีการส่งต่อไปหาพี่กบนะฮะทะแยงมุมไปด้านหลังนะครับไม่ใช่ผมนะครับพี่กบครับมีพี่กบถามแล้วเดี๋ยวผมช่วยแปลให้ก็ได้ครับเมื่อกี้ไมค์อีกตัวอยู่นี่นะครับWhat's important about learning AI, learning to create AI, or use the tool, use the AI? What's the most important right now? So
I think the most important thing about using AI today is it's very similar to things like 5G. People throw, or Bitcoin, or DLT. People throw AI, throw Bitcoin, throw everything at a problem without understanding how it helps people or how it helps businesses. So whenever I think of a use case, I always try to identify the underlying optimization that it helps. Often we have a very disconnected IT pilot and business outcome. So I'd encourage any business as they start on an AI journey to think about what real outcome it's going to help. An example being something like price optimization or how specifically it helps customer churn. The second piece, and I'm glad we're doing things like AI Business School today, the second piece is being able to bring the same level of understanding across an organization. AI cannot be siloed within IT. It cannot be siloed within one piece of the organization. We must all be able to understand so we know what we can achieve together. Yeah, so I think it feeds into each other. The more that we help educate our lines of business on what can be achieved, the more that they can then come to us with realistic suggestions. I met the CEO of a bank in this country, and he said he wanted to be able to ask Siri what his churn rate was today. That's not the right kind of thing for a business line to be needing. So it's about educating them on what is possible, so they can help better feed us. And as I said, I believe that's done best by creating a baseline across all organizations. ภาษาไทยแล้วกันนะครับเขาแก้ปัญหายังไงในสถานการณ์ที่จริงๆแล้วแต่ละองค์กรข้อมูลมันอยู่เป็นถังของใครของมันคนที่รับผิดชอบก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องด้วยในองค์กรแล้วจะซิงโครไนซ์ข้อมูลยังไงโดยที่ข้อมูลกระจัดกระจายแล้วถูกเก็บต่างกรรมต่างวาระภายใต้คนแต่ละยุคDon't replace. It's very easy to create a new standard. One of the problems I run into almost every day is people say, every standard, every database is bad, I'll create a new one. My advice to any business as they start their data journey, not just for AI, but for any kind of data platform, is to iterate, not replace. For instance, as you create a new cardless ATM, to choose a quick example, find a way to feed that into a new data platform, find a way to make it more real-time, but don't say, hey, my core banking, hey, my core treasury platform is bad, I will replace. Instead, as you grow, as you build the next generation, make sure you're designing principles like hot and cold path data, like real-time data processing, so you can do it gradually and grow data in. Things like data transform is very mature. So taking data in from legacy platforms has never been easier or cheaper. But as you're building the next generation, you should be designing with principles that things like real-time data processing, real-time streaming, and adaptive streaming is incredibly important. That's me. ขอ2 คำถามคำถามแรกอะค่ะเนื่องจากมาจากทางสายกำกับและตรวจสอบก็จะมีคนพูดเยอะว่า AI เนี่ยจะเข้ามา replace งานพวกนี้เพราะมันสามารถทำพวก GRC ได้ดีทำพวก fraud detection ได้ดีอยากให้เขาช่วยแชร์มุมมองว่า AI มันจะเข้ามาในมุมของ GRC หรือ fraud detection ได้อย่างไรและเร็วแค่ไหนกับคำถามที่2ก็คือตอนนี้มันมีการคุยกันว่ามีการใช้ AI ในการทำ investment งั้นเราควรจะเลือก AI ถ้าเราจะต้องเอาไปทำเรื่องถ้าเราจะเป็นฐานะผู้ใช้เราควรเลือก AI ที่มันอายุยาวๆเอาข้อมูลยาวๆหรือจริงๆมันไม่จำเป็นเพราะส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่าตลาดหุ้นมันไม่สามารถ predict ได้จากข้อมูลในอดีตเขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไง
เอาอันแรกก่อนฮะเดี๋ยวแปลไม่ถูก โอเคคำถามยาวมาก Her background is from She said the AI seems to be good with fraud detection and GRC risk management, those kind of stuff. So what would be a use case of AI in the FSI related to that context? I think when it comes to audit, one of the nice things, as I mentioned during my presentation, is the ability to take in huge amounts of data that individuals cannot contextualize, cannot bring together into a single decision point. I work with a startup based in the Philippines who use alternative credit scoring as a way to guide financial institutions on things like risk management and anti-money laundering. These situations to take in things not just Facebook and Twitter, that's too easy, but to take in behavioral data, things like insurance claims from their car to make a better decision on loans. I think that's where AI converges for things like audit and risk, because you can take in a huge amount of data that we couldn't before and say, actually, this small irregularity is a symptom of a much larger piece, a much larger irregularity. So when I talk to auditors, especially chief audit officers or chief risk officers, my main focus is empowering their teams, their individuals, to bring huge amounts of data together to make single decision points. The hardest thing, of course, is finding out what that data is. Often, there's a phrase in English, you can't see the forest for the trees. If you're so close to a problem, you cannot see the context. So often I'll have to work not just with the CRO, but with the wider business to understand data silos, data puddles across the business and bring together. เดี๋ยวขอแทรกด้วยคำถามจากทางบ้านนิดหนึ่งครับพอดีเข้าเรื่องกับสิ่งที่อเล็กซ์กำลังพูดอยู่ Alex, there's a question from the online audience. How to make sure that the data that feed to AI is the right data? I think the question related to what you already said. No, it's a very difficult problem. So the question is, how do we make sure that it is the right data? For me, I come from the business side. I have been involved in creating. So I'm very fortunate to be able to be part of that business and understand what the problem is. My guidance for anybody who's creating an AI platform is twofold. First of all, partner very closely with your business and find out what they look at, what their metrics are. It's very easy for us when we sit on the vendor side, when we sit on the IT side or the SI side. It's very easy to go, okay, well, I know what they'll need. But partner with your business, find out what they use for insight today and how we can build on that. My second principle is find a trusted partner. Find somebody who can help you build and somebody who's been through these problems before. One of my favorite examples for AI is a company in Thailand that uses it for driver safety. They monitor when people are paying attention during a drive, and they use that to better help their staff. It's increased road safety, reduced deaths. Now, when you think about the right data there, it's obvious. It's whether people are paying attention or not. But then there's also historical data. There's personal data. There's things on top of there. So find your right partner, find somebody who's done it before, and partner with your business lines. Not just the one that you know best, but look across your organization and bring it together. Okay? ครับพี่กบครับคำถามที่สองความจำเป็นปลาทองนะครับผมลืมไปแล้วพี่ขออนุญาตซ้ำอีกเที่ยวครับ คือง่ายๆคือปกติ AI เนี่ยมันใช้ Data ซึ่งมันเป็น Data ในอดีตใช่ไหมคะตอนนี้มันมี AI ที่บอกว่ามาช่วยเราในการลงทุนซึ่งมันเป็นข้อมูลในอดีตก็เลยอยากจะถามเขาว่าเขามีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงมัน predict ได้จริงๆหรือเปล่าหรือมันช่วยยังไงโอเคto do the investment. It's real, not real, or what is the, your point of view on that? So this is my point of view, not the official opinion of Microsoft Corporation LLC, based out of Delaware. I personally don't believe it. There is a reason in my talk, I always talk about augmenting people,
not replacing. I do not believe we are at the point where human ingenuity can be replaced. So I think this is where I look to traders, for instance, and I believe they can have incredible augmentation of knowledge. The ability to bring together thousands of different data points for them to make a decision. But I do not believe yet that we are at the point where the human ingenuity, curiosity, and invention can be replaced. So whenever I speak to financial institutions about where they can do things, the conversation is never about replacing people, it's about helping individuals achieve more. มีจากท่านอื่นอีกไหมครับเรามีเวลาอีกหน่อยเชิญเลยครับ I'm very much interested in the story you shared about unconscious data, and then the question came into my mind whether if it really it invades our privacy by obtaining like my unconscious data, because we cannot consent on something I'm not aware of. I understand. So the question is, does unconscious data invade our privacy? I believe that whether computers or individuals consume it, we always divulge unconscious data. Where I think we as businesses, we as innovators have a role is to make sure we use it in a way that is fair. Ultimately, people will build trust in a brand, build trust in an organization. We should be setting the precedent for how to fairly, securely, and safely handle data in order to help people, as opposed to handling it in a way that is in some way derogatory or unfair to individuals. So as a human, I am also aware that sometimes I have behaviors that I don't notice. But this is nothing new. For the entirety of history, people have picked up on body language. They've picked up on behaviors. So it's about using that same data we've always had for the benefit of more and the benefit of all, and using it in a way that's fair. But we can only do that by setting a precedent that it is handled in an accountable, fair, secure, and ethical way. Thank you for your presentation. I have a little bit unrelated question. It's like, I wonder, do you have any opinions on gamification and AI? I mean, I think this issue has been around for like half a decade, but I still don't have a very clear picture of what it is. Maybe you can share about some like interesting case or any use of gamification and AI. One of my favorite examples of what I call gamification. So for those of you who are not aware, when you feed data into AI, one of the most important things is tagging data. So especially if you're taking photographs or similar, tagging that data so computer machine learning can understand is incredibly important. One of my favorite examples is a CAPTCHA. You know when you fill out an online form and it says, please type in these letters? I'm sure we've all had to do that. That was originally done in order to digitize books. And not many people understand that actually that's helped keep so many old damaged books and translate and digitize those. I think that's an example of gamification done right. It's helped people, it's kept the internet more secure. There are obviously negative forms of gamification. Things which play on people's behavior in order to make them purchase more or make them buy things in online games or mobile phone games. So it's a difficult one to balance. So I always think, find ways to make it more powerful, more beneficial for your users, while still respecting your own business values. อีกสักหน่อยไหมครับน่าจะอีกสัก2คำถามน่าจะใช้เวลากำลังพอดีครับจะได้มีเวลาเบรกสักนิดหนึ่งก่อนจะไปต่อ I want to have your opinion about I think there are two different perspectives. One in the market like China who exploring
AI to the extreme. And on the other side, the Europeans who are concerning about privacies. And that's outcome reflecting in the law that they use, like GDPR. And actually, they come to Thailand as a Personal Data Protection Act. Because they have two school of thought. Which one do you think it will be the appropriate one? That's the financial service should be done, because I think that China, they have the social credit system they're using, and they try to go on and proving the trustworthiness, and then finally top up with the credit to financial service. But in the Europe, they try to conservative more. Yeah. What's your opinion? Working in financial institutes, the most important thing for all of us is trust. That's non-negotiable. If I think, so I'm from a very small country in the middle of the sea called the Isle of Man. Please Google it. Thank you. I say this in every presentation because I want people to know about my country. Thinking about where I come from in Europe, a lot, like you said, a lot of the legislation is going towards things like GDPR, PDPA. It doesn't prevent us from doing things that are beneficial, doing things that are right for consumers. So I'd encourage you to always tend towards whatever is best for the consumer and best for the customer. By building trust, you also build the ability for those customers to do more things with you. If I was in the situation where I had to choose between taking all the data or none of the data, I know I would be a better business if I took none of the data and the customers were happier. But there are situations where taking that data and being able to do something beneficial for the customer actually outweighs the risk. So as long as we continue to set a good market precedence, especially in countries like Thailand with PDPA, and set those levels, we are in a much better situation to earn the customer's trust and be able to do innovative things with them. But in situations where we have things like GDPR or PDPA, many global cloud providers, many partners will be able to help businesses on their journey to be both respectful of GDPR, not just in the letter of the law, but the intent, while still helping innovate and bring the best offers, the best deals to customers. Okay. What's about, I talk about the skill in the team if we want to be the legion of the AI team. Which skill we can recommend? So I'll answer this with two lenses. The first is the official Microsoft lens, because that's what I'm paid to tell you. No, joking aside, one of the things I've been happiest about is that Microsoft has started to align our training plans to HR, to the job roles. So to give an example, now I'm partnering with a bank on their individual job profiles and how we can weave in our training around AI underlying skills in order to be better partner with them. So from a Microsoft corporate point of view, we now align with your HR teams, with your businesses to help them. From having been in the teams that build it, you really need people who don't think, how do I put this in a polite way? You need people who are difficult. AI is the combination of two things, intelligence and laziness. So you need smart, lazy people to be able to bring these two together. The best skill sets or the best people I've seen are those who look at existing business problems and are able to disrupt. You can't train for that, but what you can do is take your existing teams who have that kind of skill set and give them the insight, give them the context so they know how to build AI systems. We have a course called AI 100. It's not 100 level, it's a lie, but it's a good primer on our products. It's a good primer on how AI can work for businesses. I often recommend, again, actually, the same bank that I was working with, I recommended that their chief strategy officer took it. He did, and he said it was really useful for him in a
probably quite unrelated business line, because it gave him the context of how AI could help. The other piece is that because AI is so reliant upon data to feed it properly, finding people with some sort of, I wouldn't say data science background, but data engineering. People who are able to take CSV files, take batch files, process and understand them. I've found them to be more effective with AI than pure data scientists. Data scientists are great at building the models and optimizing the models, but the people who can speak to the business, the data whisperers, they tend to be from the engineering side. In your opinions, for the AI project, it should be derived from IT or business side? Is there anybody in the room from IT? I think my favorite thing about any kind of cloud or AI project, both, is that it helps turn IT from a cost center to a profit center. So when I have conversations with financial institutes about why bother with AI in IT, is because it helps IT start to bring value to the business as opposed to just reacting to things. So it can't be one or the other, but whenever I'm having a conversation with IT leaders, I help them think about it being a department transformation. So no more just thinking about tickets and responding. It's about how now we can help the business. So you can't do it without the business side. To be honest, a lot of it is driven from IT, whether IT want to or not. Often CEO goes, hey, I need AI now. But it's a partnership. The execution typically sits today within IT, but to be honest, I think in 10 years, that separation of IT and business and FSI will go away as we become more core to every decision, core to every product, not just to the service lines. Actually, my question is almost the same as the other people. Like the AI as a human helper, something like this. How can we test them, and how can we set the expectation of those AI? Or like, if it's work like a human, do we have to set like the probation for them, something like this? I really like that. I think I'm no longer going to refer to things as like a POC period. I'm going to call it computer probation. That's very good. So the question being basically two things. How do we test, or how can we start to test out AI? And do we need to have a minimum period? Whenever any company wants to start its AI journey, I recommend they start using pre-packaged services. Don't build yourself. So the simplest one that I use almost every example is facial recognition. There's others like sentiment analysis. I worked with an insurer on a chatbot and helping them do sentiment analysis in text, understand what customers were really thinking as they were speaking, and then transfer that back to call centers. So call centers can do things like adapt a script, change it if people are unhappy, change it if people are happy. When it comes to the probation period, I think of the call center example again. I do not speak much Thai, but what I do understand is that it is incredibly difficult as a language for computers to understand because of how the intent is only typically scattered throughout or at the end of a sentence. So in this particular case, we started out with English and then we started doing Thai NLP. We ended up being very low percentage-wise on accuracy, because we haven't fixed that problem yet. So I think it's important that we look at how AI affects the real business metrics at the same time as we're testing it. And you can do it in passive ways. So in this case, the example I mentioned was a call center with a script that changes. In our case, we merely reviewed that with the supervisor, and if the script didn't need to change, or the script shouldn't change, we just didn't present that to the customer service officer. So I believe that we can use prepackaged services
to better test AI rather than building and investing ourselves. And the second part is yes, there should be a probation, there should be a testing period to make sure it's better for our customers before we start making real decisions based on that. Okay? That's a question from online audience. I try to understand. ใช่ไม่เดี๋ยวนะผมพอดีมีคำถามจากทางผู้ชมออนไลน์นะครับพอดีพยายามทำความเข้าใจอยู่คำถามคือว่า Microsoft มีหน่วยงานสนับสนุนชื่อโครงการอะไรหากภาครัฐจะดำเนินการร่วมด้วยต้องมีข้อแนะนำอะไรบ้างอันนี้เลยแล้วก็ hashtag fintech ไว้เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมยังไม่เข้าใจคำถามนะครับถ้าจะกรุณาลองพิมพ์รายละเอียดสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะโฮอเล็กซ์ไว้ก่อนนะครับยังไม่ให้เขาไปไหนดูซิว่าถ้าท่านที่ถามมาได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับช่วยกรุณาให้รายละเอียดเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับทางเราอยากตอบแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคำถามคืออะไรแน่นะครับโอเคยังไงเดี๋ยวเราจะลองรอสัก 1-2 นาทีนะครับนี้ผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ที่เอ็ดนานี่ไม่แน่ใจว่าระหว่างเรารอท่านที่อยู่ออนไลน์จะถามให้รายละเอียดมาเพิ่มเนี่ยมีอีกสักคำถามไหมครับก่อนที่เดี๋ยวเราจะเบรกแล้วก็ไปที่เซสชันถัดไปโอเคยังไม่ได้เดี๋ยวเราต้องรอแป๊บหนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงท่านที่อยู่ทางบ้านลองพิมพ์รายละเอียดเข้ามาสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้ามีจังหวะนะครับในเซสชันต่อไปเดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะให้ข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับคือผมประวิทย์นะครับผมดูแลในหน่วยงานภาครัฐของ Microsoft นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านที่แจ้งตรงนี้มานะครับคือเรามีโปรแกรมต่างๆเยอะแยะนะฮะที่จะช่วยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะในเรื่อง AI ด้วยนะครับก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งหรือว่าเดี๋ยวผมติดต่อไปทางนั้นอีกทีได้นะครับคราวนี้โอเคหากภาครัฐจะดำเนินงานด้าน FinTech ทาง Microsoft ให้ติดต่อไปที่หน่วยงานไหนของ Microsoft ก็ติดต่อคุณประวิทย์นี่แหละครับติดต่อคุณประวิทย์ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ก็ติดต่อที่ผมได้นะครับประวิทย์นะครับผมดูแลภาครัฐนะฮะเดี๋ยวติดต่อผ่านมาทางเอ็ดด้าก็ได้นะครับเพราะเอ็ดด้าเป็น channel ในการที่เราเข้ามา enable มาสร้างสกิลตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตติดต่อตรงนั้นไปอีกทีหนึ่งคือให้ contact มาทางคือ EDDA fan page อันนี้เขา direct message มาได้ใช่ไหมครับโอเคส่ง message contact มาได้พูดหนักเขาจะได้ยินโอเคสำหรับท่านที่ถามครับรบกวนส่งหลังไมค์นะครับส่ง direct message มาที่EDDAในเพจอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวทาง Microsoft ติดต่อกลับไปครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวหลังเบรกเดี๋ยวหลังเบรกนะครับเดี๋ยวที่เรา address กันเรื่องสกิลนะครับคือการที่จะทำ AI เนี่ยในองค์กรเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องสกิลที่ทุกๆด้านนะครับไม่ว่าทางด้าน technical หรือทางด้าน business ก็ตามนะครับหรือว่าทาง leader ก็ตามเพราะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ดูตรงนี้นะครับว่า Microsoft develop curriculum ตรงนี้ขึ้นมาหรือว่า develop activity เหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกท่านนะครับได้เข้าไปเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ดูว่าเราควรจะต้องเริ่มตรงไหนนะครับในการที่จะ drive องค์กรไปใช้ AI ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังเบรกครับถ้าไงก็ขออนุญาตช่วยปรบมือนะครับชื่นชมคุณอเล็กซ์นิดนึงครับแล้วก็ thank you Alex แล้วก็เขาให้อีเมลไว้นะครับแต่ Twitter มีคำถามนะครับก็ถามเขาหลังไมค์ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวฝากไว้กับทางทีมงาน EDDA ก็ได้นะครับหรือว่ามาจอยในเซสชั่นถัดไปเรามีทุกเดือนนะครับจนถึงเดือนมิถุนาทีนี้เดี๋ยวก่อนช่วงต่อไปคือเบรกสั้นๆนะครับของว่างข้างนอกพร้อมแล้วนะครับก็สัก 10-15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามานะครับเซสชั่นถัดไปเดี๋ยวคุณประวิทย์จะพาทุกท่านอธิบายนะครับใช้เวลาสักประมาณ 15-20 นาทีอธิบายว่า AI Business School จะมีประโยชน์อะไรกับพวกเราในห้องนี้บ้างนะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะชวนทุกคนมาเรียนด้วยกันนะครับใช้เวลาไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงนะครับมีแท็บเล็ตใช้แท็บเล็ตมีมือถือใช้มือถือนะครับถ้าใครเอาโน้ตบุ๊กมาใช้โน้ตบุ๊กถ้าต้องการต่ออินเทอร์เน็ตเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ของทาง EDDA ได้นะครับสิ่งที่ระหว่างนี้จนถึงเบรกจนถึงเดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะมาเวิร์กช็อปร่วมกันเนี่ยขอให้ทุกท่านเตรียมหนึ่งเรื่องครับ
ถ้าท่านต้องการที่จะ track progress นะครับแล้วจะได้รับรางวัลเราจะให้แข่งกันนิดนึงว่าใครผมบอกล่วงหน้าก่อนเดี๋ยวใครเรียนจบก่อนครบคอร์สก่อนนะครับMicrosoft จะมีรางวัลให้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ารางวัลคืออะไรนะครับแต่ไม่ได้ให้ทุกคนนะให้คนที่เสร็จก่อนจำนวนหนึ่งทีนี้อยากให้ทุกคนเตรียมไว้ตรงนี้ก่อนใครมี Microsoft Account อยู่แล้วนะครับถ้าจำพาสเวิร์ดไม่ได้ลองเข้าไปรีเซ็ตพาสเวิร์ดให้ได้พาสเวิร์ดมาก่อนเพราะเดี๋ยวตอนเข้าไปเรียนเนี่ยต้องใช้ Microsoft Account Microsoft Account ก็คือ Hotmail ที่ท่านใช้อยู่นะครับ Skype Account ที่ท่านใช้อยู่ Office 365 ที่ท่านใช้อยู่ Outlook.com ที่ท่านใช้อยู่ถ้าไม่มีเลยนะครับใช้อีเมลที่ท่านใช้อยู่ปัจจุบันไปสมัครได้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้นะครับตอนถึงช่วงเวิร์กช็อปนะครับเพื่อใช้ล็อกอินเข้าไปแล้วเราจะ track record ตัวเราเองว่าเราเรียนไปถึงไหนแล้วตอนจบเรียนครบปุ๊บมันก็จะมี certificate เป็นออนไลน์แบตช์นะครับเดี๋ยวเอาไปใช้โฆษณาใน LinkedIn หรือใน Facebook นะครับในโซเชียลมีเดียของเราได้นะครับก็ยังไงขอจบช่วงต้นตรงนี้ก่อนแล้วก็เชิญทุกท่านรับของเบรกนะครับสักประมาณ15นาทีตอนนี้ 10:47 11 โมงตรงนะครับพวกเราคือเอ็ดกา ETDA พวกเราคือเอ็ดกา ETDA พวกเราคือเอ็ดกา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดกา ETDA พวกเราคือเอ็ดกา ETDA พวกเราคือเอ็ดกา ETDA วู้พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีเดินไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองค์อาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA
ศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมค่ำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีลงไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองค์อาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA วู้พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมค่ำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีลงไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองค์อาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้า
ใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดได้ พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA วู้ พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเราให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจทุกเวลานาทีเดินไปอย่างมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาก้าวทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยงานองค์อาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA พวกเราคือเอ็ดดา ETDA วู้พวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดา
ว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเรา ให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจ ทุกเวลานาทีลงไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยพังอาจองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ให้ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดากว้างใหญ่พร้อมให้เราก้าวทันจงมุ่งมั่นให้เป็นวันของเรา ให้คนไทยได้ทำธุรกรรมคำเช้าอย่างปลอดภัยมั่นใจ ทุกเวลานาทีลงไปมีความหมายทุกสิ่งที่ทำน้อยใหญ่พัฒนาการทำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยพังอาจองอาจยั่งยืนพวกเราไม่หยุดคิดพวกเราไม่หยุดทำไม่ยอมเป็นผู้ตามกล้าทำสิ่งใหม่รวมพลังศรัทธายึดมั่นในหัวใจพวกเราคือเอ็ดดาสร้างสะพานแข็งแรงเชื่อมทางไปข้างหน้าคือความหมายที่สื่อเชื่อมโยงโลกใบใหญ่ใกล้เพียงปลายมือคือหน้าที่เอ็ดดาพวกเราคือเอ็ดดา พวกเราคือเอ็ดดา พวกเราคือเอ็ดดา ETDA
นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตแชร์ให้ฟังนิดนึงว่าทำไมเราถึงต้องมี AI Business School นะครับก็จากที่ทุกท่านเห็นนะครับในสไลด์นี้นะฮะก็คือนี่คือ study ของ Gartner นะครับที่บอกมาว่า Enterprise นะครับมีแผนที่จะทำ AI อันนี้คือปี 2019 นะครับตอนนี้ 2020 แล้วนะครับก็คือภายในอีก 3 ปีหรืออีก 2 ปีข้างหน้าที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือว่า Enterprise เขามีแผนที่จะใช้ AI นะฮะเป็นส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจนะครับในการที่เข้ามาช่วยในส่วนของ business นะครับแล้วก็อีกมี 37%เพียงแค่ 37% ตอนนี้นะครับที่ใส่เข้าไปเป็น initiative ในการที่จะทำในปีหน้าแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของ challenge ที่เกิดขึ้นนะครับ challenge การที่จะให้องค์กรของเราเนี่ยไปใช้ AI ได้นะครับ challenge หลักเลยนะครับเกิน 50% ก็คือเรื่องสกิลเป็นหลักนะครับสกิลเมื่อกี้มีคนถามเรื่องสกิลเยอะแยะเลยนะครับคือสกิลเราแน่นอนเราต้องมี data engineering เราต้องมีคนมาทำโมเดลทำเรื่อง AI ต่างๆพวกนั้นคือเรื่อง technical skill มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับสกิลมีหลายเรื่องนะฮะที่เราจะให้องค์กร drive เรื่อง AI ไปได้มันมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมจะแชร์ให้ฟังว่าเราจะต้องโฟกัสเรื่องไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้น top challenge นั่นคือเรื่องสกิล challenge อันที่สองนะครับก็คือเรื่อง strategy การที่เราจะไป AI เรา define AI strategy หรือยังนะครับเรา define เป็นหรือเปล่าเรารู้ว่าเรามี vision เรามี mission ของ company ของเราแต่เราจะเอา AI เข้ามาใช้เราจะ define strategy ของ AI ได้ยังไงนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องของ use case การที่จะทำ AI project ขึ้นมานะครับเหมือนที่ Alex พูดถึงเมื่อกี้นะครับคือเราจำเป็นต้องมี use case ที่จะเอาขึ้นมาทำแล้วก็ test แล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วก็เราจะใช้ use case ไหนที่จะเอาขึ้นมาทำก่อนแล้วก็ดูว่ามัน work หรือเปล่าใช้ ready made package ที่มีอยู่เอามาใช้ทดลองโดยที่ไม่ต้องมา build ขึ้นมาใหม่ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ทำยังไงจะหา use case พวกนั้นได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมี challenge เยอะ 30% กว่าที่ยังไม่สามารถ identify use case ได้ทั้งที่เรารู้อยู่ว่าองค์กรเราทำอะไรแต่เราก็ไม่รู้จะใช้ use case อะไรมาทำ AI ใช่ไหมครับนี่คือ 3-4 area หลักนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ท่านเนี่ยจะ overcome challenge เหล่านี้ได้นะครับมันก็เลยมีตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่ Microsoft develop เป็น partnership กับ Insight นะครับซึ่งเป็น business school นะฮะที่ชื่อดังของยุโรปนะครับแล้วก็มีสาขาอยู่ที่สิงคโปร์ก็มีนะครับรู้จักกันใช่ไหม Insight นะครับซึ่งเราก็ build curriculum นี้ขึ้นมานะครับเรียกว่า AI business school นะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นคอนเทนต์เนี่ยนะครับจะเกี่ยวเนื่องไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับแต่จะเกี่ยวเนื่องของทางด้าน business value ต่างๆที่จะเอา AI เข้ามาใช้นะครับผมไม่เห็นเป็นโมดูลแยกหลักๆนะครับเป็น4เรื่องหลักๆนะครับเรื่องของการที่จะ shape AI strategy ของคุณนะครับเราต้องเข้าใจว่าเราจะสร้าง AI strategy ของเราได้ยังไงนะครับสร้างกลยุทธ์ทางด้าน AI ของเราได้ยังไงเราเข้าไปดูในตัวอย่างใน curriculum นี้เราก็จะเห็นว่าเขามีตัวอย่างที่เขาทำเนี่ยทำยังไงแล้วเราจะ apply กับเราได้ยังไงบ้างนะครับเราจะ shape AI strategy ได้ยังไงนี่คือคอนเทนต์ของมันคอนเทนต์ที่2คือเราจะสร้าง AI culture ในองค์กรของเราได้ยังไงบ้างนะครับ AI culture เนี่ยองค์กรเรามีแผนกไหนมี department ไหนบ้างนะครับไม่ใช่แค่ leadership อย่างเดียวเราก็ต้องมีในแต่ละแผนกที่ต้องทำงานไปแล้ว relate กันแล้วเราจะเอา AI เข้าไปใช้นะครับเราต้อง force ไอ้ culture เหล่านั้นนะให้ไปด้วยได้อันที่3คือเราจะ implement AI with responsibility นะครับนั่นคือเรื่องของ principle นะครับเรื่องของ ethic นะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะที่คุณอเล็กซ์เมื่อกี้เน้นมากนะครับเพราะว่าคือเราจะเอา AI เข้ามาใช้แล้วเนี่ยทำไงเราจะ manage ตรงนี้กับลูกค้าของเราแล้วไม่ไปใช้ข้อมูลที่เกินในสิ่งที่เราควรจะทำได้นะครับในสโคปที่เราควรจะทำได้และอีกหัวข้อสุดท้ายคือการเอา AI เทคโนโลยีเข้ามานะครับในการที่จะเข้ามา implement ในองค์กรนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเข้าไปดูในคอร์สนี้ได้นะฮะในลิงก์นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณโอมจะ walk through ให้ทุกท่านดูนะฮะในเซสชันตัดไปนะครับในเรื่องของ AI Business School นี้นะครับผมขอลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับท่านจะได้เห็นภาพนะครับว่าคลาสเนี้ยเป็นคลาสที่ท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับก่อนไปตรงลงโมดูลนั้นนะฮะผมจะให้เห็นว่า
มันมี learning path ของแต่ละ industry ท่านอยู่ใน industry ไหนนะครับเราจะโฟกัสไปที่ industry นั้นจะมีคอนเทนต์ที่ relate กับ industry นั้นโดยเฉพาะวันนี้เราเรื่อง financial service ใช่ไหมครับท่านเข้าไปในเนื้อหาตรงส่วนนี้นะครับก็จะเรียนที่มันจะ relate กับ financial service ถ้าท่านอยู่ใน manufacturing หรือว่าแชร์ให้เพื่อนได้นะครับแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้ leader ที่อยู่ในองค์กรต่างๆในกลุ่มเหล่านี้นะครับก็เข้าไป apply เรียนรู้ AI ในแต่ละ business ในส่วนของแต่ละ industry เหล่านี้นะครับ healthcare government retail หรือ education นะครับ 4 industry หลักๆนะครับที่เรามี content ready อยู่ตอนนี้นะครับผมขอลงลึกไปให้นิดนึงนะครับว่า4เรื่องนี้นะครับ4เรื่องนี้ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เราในคอร์สเนี่ยมันมีการเรียนอะไรบ้างนะครับอันแรกคือการที่จะ shape AI strategy ของคุณนะครับนี่คือโมดูลต่างๆที่จะเรียนนะครับโมดูลต่างๆที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยมันก็จะเข้าไปเรียนเรื่องของ AI strategy นะที่ Insight คิดขึ้นมานะครับพร้อมกับ Microsoft แล้วก็ตัวอย่างของการ transform โดยใช้ strategy เหล่านั้นนะครับจากลูกค้ามี industry focus ต่างๆที่ท่านจะต้องเลือกนะครับถ้าท่านบอกว่าท่านจะเรียน financial service ท่านก็เรียนfinancial service ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่ได้เรียนตรงนี้ถ้าเกิดไม่ได้อยู่นี้อยู่ retail ก็ข้ามไปเรียนที่นี่นะครับถ้าอยู่ manufacturing ก็ข้ามไปเรียนตรงนี้ไม่ต้องเรียนตรงอื่นแต่ว่าอยากจะเข้าไปเรียนก็ได้นะครับทั้งหมดนี้นะฮะในโมดูลของการ shape AI strategy ของคุณเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับวันเรียนถึงครึ่งชั่วโมงแล้วรู้สึกติดอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมาเรียนต่อนะครับไปเรื่อยๆมันจะมีคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็มีสอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวโอมเขาจะมา walk through ให้ดูนะครับต่อไปคือเรื่องของการที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ culture นะครับในองค์กรของเราองค์กรเรามีหลายหน่วยงานทั้ง whole business เป็นยังไงทั้งในเรื่องของ financial function นะครับ finance function เนี่ยต้องเรียน AI ทางด้าน AI ไปช่วยตรงไหนได้บ้างนะครับ marketing function sales function customer service function ทุกองค์กรมีหน่วยงานคล้ายๆแบบนี้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้ไปเข้าไปเรียนรู้นะฮะว่ามันจะเข้าไป apply ได้ยังไงนะครับอันที่3คือเรื่องของ responsibility AI นะครับเรื่อง ethics เรื่อง principle ต่างๆนะครับพวกท่านอาจจะเห็นว่าเรารู้ว่าการใช้ AI มันจะต้องมีการควบคุมแบบนี้นะครับมีเรื่องของprotect เรื่องของ personal data ต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วข้างในมันมี context เหล่านี้เยอะเหมือนกันนะครับทีเดียวถ้าท่านเข้าไปดูท่านจะได้เห็นภาพทั้งหมดนะฮะว่านี่คือสิ่งที่เราต้อง concern ต้อง aware เวลา build project AI ขึ้นมานะครับ2 ชั่วโมงเองนะฮะเราก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ได้หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีไม่ได้ลงลึกนะครับแต่ว่าให้พอเข้าใจว่าเราจะ collect data เข้ามาได้ยังไงเราจะทำโมเดลยังไงเราจะทำอะไรบ้างนั่นคือเรื่องของเทคโนโลยีคอร์สนี้ดีไซน์สำหรับ business leader นะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านเทคนิคเราเข้ามาเรียนรู้การเรียนรู้ตรงนี้นะครับพอเรียนรู้แล้วเนี่ยท่านจะได้เห็นภาพของการที่จะ drive AI project ในองค์กรของเราทั้งหมดนะครับยิ่งถ้าในองค์กรไหนได้เรียนคลาสนี้เยอะมากแค่ไหนเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นมันจะไม่เป็นไซโลแล้วทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันหมดใช่ไหมครับว่าเราจะ drive ไปด้วยกันจะได้มี position เหมือนกันนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งถ้าเรียนเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะได้ batch อย่างเงี้ยนะครับ AI Business School by with Insight นะครับโดย Microsoft แล้วก็ batch นี้ก็จะ Digital Batch ก็จะติดตัวกับท่านไปนะครับท่านเอาไปใส่ใน LinkedIn ของท่านก็ได้นะครับว่าท่านผ่านคอร์สนี้มาแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวโอมก็จะแชร์ให้ฟังว่าได้แบชนี้เราจะให้รางวัลอะไรนะครับแต่ผมอยากจะ encourage ให้ท่านเอาตรงนี้กลับไปนะครับให้องค์กรของท่านนะครับเข้ามาเรียนตรงนี้และถ้าเกิดผ่านเนี่ยจริงๆแล้วเราคุยกับเอ็ดด้าไว้นะครับว่าถ้าองค์กรไหนที่เข้ามาเรียนและแจ้งกับเอ็ดด้ามาว่าองค์กรของเราเนี่ยผ่านได้เรียน AI Business School เข้าไปแล้วผ่านจำนวนหนึ่งนะครับ Microsoft ก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือองค์กรของท่านนะครับเพราะเราเข้าไปช่วยหลายๆหน่วยงานทีเดียวนะฮะในการที่จะทำโปรเจกต์เรื่อง AI นะครับแต่ว่าเราก็ต้อง ensure ว่าเขาเข้าใจว่าเขามี strategy ยังไงเขาอยากจะ identify use case ยังไงเขาอยากจะทำอะไรนะครับเข้าใจตรงนั้นจริงๆเราขออนุญาตใช้ตัวนี้เป็นตัวในการที่จะ
เป็น qualify มาก่อนนิดนึงนะครับว่าองค์กรท่านได้เรียนตรงนี้มาแล้วมีผ่านแบตช์นี้ไปกี่คนนะครับคนเดียวคงยังไม่ใช่ถ้าเกิดว่า 4-5 คนนี้แล้วหรือว่ามี10 คนแล้วเนี่ยที่ผ่านตรงนี้แล้วและเข้าใจแล้วในองค์กรนี้แล้วมาคุยกับเรานะครับเพราะ Microsoft เราสามารถ invest คนเข้าไปช่วยท่านในการทำโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์นะครับเรามีหลายๆหน่วยงานที่เราทำไปด้วยแล้วเราก็ identify โปรเจกต์มาแล้วเราก็มี expert ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยในแต่ละโปรเจกต์นั้นนะสมมติว่า use case identify มาประมาณสัก10 use case แล้วก็เลือกขึ้นมา3 use case ที่จะทำ AI นะฮะแล้ว3 use case นั้นเราก็เอา expert ของเราเข้าไปช่วยเอา data model เอา data scientist ของเราเข้าไปช่วยแล้วก็เป็นโค้ชแล้วก็ทำให้โปรเจกต์มันเกิดขึ้นมาจริงได้นะครับก็อันนี้อยากจะเป็น privilege ของทุกท่านนะที่ท่านได้เข้าไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้แบตช์เหล่านี้แล้วบอกทาง EDDA มาแล้ว EDDA ก็จะติดต่อ Microsoft เข้าไปช่วยในองค์กรของท่านต่อไปนะครับก็อันนี้ผมทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งคลาสเนี่ยนะครับใช้เวลาไม่มากเลยนะครับประมาณสัก8 ชั่วโมงกว่าๆนะครับท่านก็เรียนจบแล้วนะฮะในเรื่องของ AI Business School แล้วก็จะได้แบตช์ติดตัวไปนะครับเดี๋ยวผมไม่ใช้เวลามากไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณโอมนะฮะเข้ามาแชร์ walk through ให้ฟังยกตัวอย่างให้ท่านดูว่าการที่จะเข้าไปเรียนในเซสชันเหล่านี้นะครับลงไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากมายเดี๋ยวอมก็จะ walk through ให้ดูนะครับแล้วก็ท่านจะได้เห็นภาพว่าท่านจะเข้าไปแล้วจะเจอการเรียนแบบนี้นะครับผมระหว่างนี้มีใครมีคำถามไหมครับระหว่างที่โอมติดตั้งเรื่องนี้คลาสนี้เป็นคลาสออนไลน์ที่ทุกคนเข้าถึงได้เลยนะครับใช้ Microsoft Account นะครับเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปเรียนและคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ที่ develop โดย Insight บวกกับ Microsoft นะครับในการ drive เรื่องเหล่านี้ขึ้นมาโอเคงั้นเดี๋ยวผมต่อให้โอมนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆที่อยู่ทางออนไลน์นะครับพอดีทางนี้เดี๋ยวจะเกิดเป็นลักษณะเวิร์กช็อปก็เลยเดี๋ยวจะต้องอำลาเพื่อนๆออนไลน์ไปก่อนแต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็จะฝากลิงก์แบบสั้นไว้นะเมื่อกี้คุณภวิทย์ให้เป็นยาวบางคนอาจจะจดไม่ทันนะครับแต่ทางบ้านเขาเห็นสไลด์นี้ใช่ไหมครับโอเคก็ไปที่เนี่ยนะครับhttp นะครับ aka.ms/aibs นะครับก็ลองเข้าไปเริ่มเรียนได้เลยส่วนพี่ๆที่อยู่ในที่EDDAวันนี้นะครับก็ลองใช้ไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตมือถือท่านเนี่ยใช้เบราว์เซอร์นะครับเปิดเข้าไปลิงก์นี้เลยเดี๋ยวเราจะ walk through ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วผมตั้งใจว่าจะชวนทุกคนนะครับเรียนโมดูลที่1ให้จบวันนี้นะครับเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นว่าเดี๋ยวเราจะได้เอากลับไปเรียนต่อนะฮะโอเคทีนี้ ไม่แน่ใจว่ามีใครติดเข้าไม่ได้ไหมครับ ECDA พวกเราคือ